Laua tuai loa, ni tātou FAILIPU, ale pioanga o salailua. Salailua, ia o lotou taimile nei. O le FAILIPU nei e salailua e palau di tasi. E tasi a mai SALAFAI. Wa umana tautau o se vai. Ai ua toe tui a o lo fia. Le ala lea o le o mai. Mo le aile whaafitai TELE le whainga malo. Usi lau sila malau me moa. One of the traditions here in the Pacific is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome Salailua Brass Band. O le nei whalinga e au alofa whaipitoa atuai mo si o mātou whaipule au de lei. O le prinsese o le maota whono. O le minister tupe o le sui pāle mia. Le fionga le tama le malo, le fionga ia muripola ana rosa. Ai maise o le sei mai alau o fionga la uli o le mali etoa. O le pāle mia o SALAFAI. Minister o le kapeneta ma le palemene. O le autua o lau savali le nei tausanga. O le ono sifulu ma le whātausanga. Lua. Se toe whātepa o e fōlinga o le waa fōlau o Samoa i aso na mua. Tolu. O le ata o le tunga waa na seima vai atu le aso na nafi. Wha. O le taua koriata ma tāvita. Malu malo Josefa. Lima. O se feau e fia moli atu mai pa lau di tasi. Usi lau sila ma lau me moa. Ya, whamasa suia le lua.
Las tu langa wer tu ngol te min nei. Telling us the Bible story of David and Goliath. Which one is David and which one is Goliath?
sunga le fonga lesu. Te tawa lunga le mato fa mo walele uma mato minuti. Ona le eleisa mato me aina le ola le fa tal sangat. Se tawa lunga le mato fa mo isina se leni se va tausa mato hempeka. Ya. Mala watu la ufionga la audio le malitoa mala ufartua. O te leo vai atu le mato fai puleina. A tonu lo tuangia ini. Fa al malo ai a fio mai fai pule ori. O le maota tatou fai ule tasi al fai mai SALAFAI al vaya. Ya le lua. Ya ole yalo ya tatou fai li ma la fianga sala lua ili. Le taualunga ma lo fa tai mo le fiau ya mai se foi ya ole falinga fa malulu atu ole mfaiona au ai mai le fionga sui pal mi ole tofio le tu malo ya ono lo ye nei tu tuangia fa le malo a olea wa fai lava la upule e fai le taualunga ile se tala al komite e fai se taualunga ole melea olea wa tatala le taualunga ya le sui pal mi ole tofi fionga ya mulipola na rosa ile lua afetala Fa tai ave marpusa ave no marpusa awal mato me aina nei ave no marpusa ole fowa musu mai ale fionga su komisina olo ava noa ia nisor faida leo ia mai ia nisor tato faili mai sala ilua maua fua le se interview e faya o te mana e fa tumu le pusa fa mole yo ya fa macho sawia sablo o que acabo de ver la sobra faya na Ya,